ita iha ekipa ida, ekipa ne'e maka lidera imediatu husi Sua Exelénsia Vise Primeiru-Ministru, Señór Francisco Kalorilai. Hanesan, i depois hanesan parte federasaun reforsa iha responsabiliza ba iha tékniku. I ami, oinsá Federasaun Atletizmu bele garante katak Dili Marathon ne'e tenke la'o ho di'ak i la'o tuir regras ne'ebé maka konsagra iha Federasaun Mundiál no Federasaun Ázia Atletik nian, i nune'e bele buat hotu la'o di'ak i bele hetan partisipasaun másima husi ita-nia partisipante Dili Marathon. Tanba ida-ne'e maka to'o agora ita hatene katak ita tama ona iha hela de'it semana ida, semana ida ho loron hira, ita atu tama ona iha, to'o ona iha loron kompetisaun ne'ebé mak realiza iha dia 8 de agosto, iha oras dadeer-saan, ba Dili Marathon, i iha Dili Marathon ida-ne'e sei prezensa iha atleta nasionál, internasionál, husi munisípiu sira no estudantes universitáriu, forsa, komunidade hotu-hotu sei partisipa iha ne'e, ne'ebé mak sei halo mellora di'ak liután, kompetisaun ne'e bele la'o di'ak, partisipasaun másimu husi ita-nia sosiedade, ema estranjeirus, ema korpu diplomátiku sira ne'ebé mak agora iha Dili, sira mós hola parte hotu. I espera katak iha to'o dia 8 ne'e hotu-hotu la'o tuir ita hotu nia hakarak.